Gaagi mascasam. 19 bilyeen birrit 20 ke bacar takkihti tanfiic daddoos cogaysoos adisi menem. Federaalak fickil cindari fahmalak aytis digem. Aysaciiti daqaaral mecmi bittoh glalluk cattimak ay taam assinalih tinih tansayyu glalih disak ay taami taggit manah inni caddosem. Cafar Televizyin kinik taggit tamassak adil tabuk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sin kar cukuy ahbuk suktenin daaguk mascasay. Daagul silih tinih Muhammad Adamay, cimbod daagu fanay gaxiyyam. 19 bilyeen birritey 20 ke bacar takkih tinih tanfiic daddoos cogaysoos adisi meleh tinemey federaalak fickil cindari fahmalak aytis digem. Dafukot Ahmad Macrak abbeno. 19 bilyoon birrit 20 ke bacar takke fic daddoos cogayso adisi melemey timih digam. Fickil cindari fahmalak miizaaniyat liggidal 19.7 bilyoon birrit 20 ke bacar takke badabar sile fic daddoos cogayso adisi lem fickil cindari fahmalak ay yaysi digam. Fickil cindari fahmalak kominikeshin ke ummattah angaroh dakta maggadsi angifta buzuneh tolca Itiyopiyah bires missoyna lelle baddacsi hininnalay miizaaniyat liggidal 19.7 bilyoon birrit badabar sale luddittel taamittu ay 20 ke bacar takke cogaysoos adisonuh bi caggab kalenih geytimanamay baddacisem. Fickil cindari fahmalak bacar takke rakakayittel taamitak geytiman baddacsi anta sacalay ta'malaki caddo 21 projektih namma bool 71.1 bilyoon birrak hibbidenih taamitak geytimanamay yaysi digam. Assanettalay laca rakakay haddal geytinta 16 takke badabar sile fic daddoos cogaysoos adisok aysa cadigab kaleh geytimamay warsem. Cogaysoos tamarruc waytawakay 29,910 hektar takke baado tabcuremih duddallelemih yaysi digam. Afrikak daddoos bankey magaalo daddoosuhuy 1.1 bilyoon dooralay abuduke maali cokol faaticiseh hinimi caddosen. Dafukot Muhammad Seku kabbeno. Afrikak daddoos bankiy magaaloolid daddoosuhuy 1.1 bilyoon dollaray abuduke cokoluh dayyoysakay faataciseh tanimi caddawtem. Moroko koy Marakashih magaalalay gedistak geytimah inih ana Afrikah Investment Forum Afrikah magaaloolih kantibaabih gudguduluy Afrikakay daddoos bankiy magaaloolid daddoosul assah tanih tan 1.1 bilyoon dollar abuduke cokoluh dayyoysak faataciseh yanimi caddawtem. Kantiba Adaanech Abbibey Morokok Marakashih magaalal gedistak geytimah inih ana Afrikah Investment Forumul Afrikah magaaloolih kantibaabih gudgudutuy tenggeleh tanimi caddawtem. Kantiba Adaanech Abbibe elle tasxistennalay magaaloolikiy inkih inih yan dadal saamitte keesisik magaaloolid dadalah maaliyah daluy bahtu duuddah tanih tan gititteliyakak walalenih yaninimi tasxissem. Addis Ababalay maaliyah daddoosih siirat ke culenti kobdisiyal abaka raagay tabisseh tanimi tasxisseh tanih tan gifti Abbibech Adaaney tama gudguduluy Afrikakay daddoos bankiy magaaloolid daddoosul assah tanih tan 1.1 bilyoon dollaray abuduke cokoluh dayyoysak faataciseh yanimi tasxissem. Afrikak daddoos bankiy ke mecem abittoh iglaalih cokolul maaliyah catooke abud ayfaafay geenih yaninim tasxisseh tanih tan gifti Abbibech Adaaney daddoos projektittey dayyoyseenih yaninihiyal mece raddi geenu dicenih yaninimi tasxissem. Kulli caddibnalay geytimih inih yan saamita antaffa cukuy Addis Ababah magaalay dooritih biyan magaala takkuhuy loonih yanin afkanal taamito loonumuy gifti Adaanech Abbibey tasxissem. Rakakak HIV AIDS kalaluke raamoosiyyih kutbeh budaay badabar seleh tinih tan dacooritik tawcih tinih tan HIV AIDSey cabalat leh tinih tan eglaaliluk walalay gedsen. Dafukot Canfar Muhammad kabbeno. Cafar rakakakay HIV AIDS kalaluke raamoysiyyih caagidah maktabay badabar seli dacooritikey tawcih tanih tan HIV AIDS dalkay cabalatay akak geytintah tanih tan eglaalilukuy taamah kusaacke cusba bordi disoh koboduy gedsen. Ta kobodi harxalay geytimih inih yan rakakakay HIV AIDS kalaluke raamoysiyyih caagidah maktabakay sacalah inih yan gifta Yaxya Maxamaday ta eglay mangoh tanih tan waktitteh haddatay badabar seli tacbitte kenitey kooy booda kaay temeeteh tanih takkay mayay sukteh tanih tanna taacbitte afgado kooy taayiglaay ahak dumalaay abak temeeteh tanih tanna taama yayseh inihan guralaay diggossohooy yakkeh inihan kobor kinnih tanimi caddoysem. Koona sanatak iruh yanihyan wakti gubaaye akkew kal sukteemi sabbataha. Eglaali tanih tan hiyyay tallih itaka gabat loonuh yanin si tal tabisaka si tallih abaanah yanin abakrak tabsaanamay taama si tallih abaanamal boola sukte. Ta boola missosa yahaynihi. Xiggiilah yanihyan waktihi. Xiggilta hoora abiya kabbiriwaanke. Barsalim xalellab taana. Akket kaaduku raageh yanihyan a egla disseh tanih tan tookobo kaadu kelle faylisa yahaytenihi. A egla usun diseeni, usun eddal gitani fakeeni, raatayni heeni hiyaka woogita kaaduku barge kalla haytenihi. Foo xaffanah elle beytaanah tanini tanin koborke gubaaye siinih takkem aagitaka. Xiggila kaay rakaake ak HIV AIDS kalaluuke raamoysiyyi xaagidah maktaba kaay xiggilta saclah tanih tan Gifti Zahra Maxamadaay aguh dugudo kooy naharsi hadafaay eglaali disakaay bordi adoytet cusbanalaay disoonohooy yakkeh inihan kobor kinnih tanimiti yabtem. Iniki gubaaye takkeemik sukte, gubaaye kah takkenna habsisne, namma haytuku kaadu woo gubaaye dooraanam faddiim tah tanih tan kaadu bordittes, bordi yani kaadu gubaayete, gubaaye kaadu miraaxissah tanih tan adoyte suge. Woo bordi abaalat kaadu dorsissah yanihi, gubaaye miraaxissah yan HIV AIDS timret bordi kaadu dorsisne, woo bordi kaadu sugeh yanihyan bordi inki kabuka kah racayhi cusba mara kah yakkenna kaadu cimboh kene degeysisne, namma haytuh kaadu woo taama kah takkeh tanih taninna habsisnehi, sugeh yanihyan mara mango durhu koona sanatak afaha, gubaaye beenih ma sugino mango durhu, mango taama kaadu keeniki toome suktehi, dagayan maraake kaadu federaal xaddul yanihyan bordike keen fanat kaadu tacabi suge, doorimeh yanihyan mari, foo xaffanah kaadu elle taamit wah yaninna gitatti kaadu keenihi faqsissah yanihi, vayres dagarat leh yanihyan maraya kaadu positive keenihi yanihiyyala, barsale taama takkeen faddintah, usun giyaanam faddintah tanih tan maslaxatitet yanik, fayyi yanik, kassis yanik, mooraan yanik, kaadu xatot yanik, wonnah tanih tanimi, kena kah wade bittah tanih taninnaake, usuna kah giyaanah yaninnaha, takkeen faddintamke kaadu a baaro haddala mangoh yanihyan badaabar salih tanih tan eglaali tani, badaabar salih tan kaadu, abiya kah tabu duudah yanihyan kaadu, gitatti tanin kinnim sabbti, woo gitattili, duddali taama takkeen faddintah, ah kaadu kaaddama kaayinelli soolah yanihyan magaalaay, a magaala dubu hinneya, a gitadda ka gaxaya yanihyan magaala linkih taamitaanam kaadu fadsissah, toh sabbitihi, cusba nalkeen disnaay, cusba kaadu girsit kah haaninnaay, cusba ikraaro haysitta yanihi, foo xaffanaha ummatta yanficeh yanihyan maxbirasa qurisnemi, tokkennellih kaadu federaala kemeeteh yanihyan mara a bordiki, worki socolteh tanih tan hiyyanelli sukte, kaadu teenata caafiyat kaadu malaakaka kaadu wakiilnelli suge, toomari kaadu nellih elle xattiimaka elle faddintah taninnala gubaaye cimbissaay, kaadu dimokraasih gitala gabah sagollalukoku, gaba kah kaltanna habsisne yaana. Tagu dugudotoy tengeleh tanih tan dagortey taturteh tanih tan liggiditteh addataay eglaali taamat caki amballaykoy yemeeteh yanim asxassokoy foo xaffanaay taa eglaalikey taama diggoysakaay keenek ammalsintah tanih tan dirkek yawcoonu waanah yaninimi caddoysen. Seexona habbaay, daffeenane habbaay, tanih tanin kaadu cakuuke gabulakak wagga haytehi, nahabteh tan seexooke daffeenala gadda keenih gaxisaa hare. Woo yanihyan lakimi kaadu baraabarsaluk, yameeregeh kaa tabanahnan gixiro barsalennal abak sugne, dacutne gaxa yanihiy, woh kaadu maxaay, caafiyat bural nexeekiy, diini bural nexeekiy, abteynaha rooxa kaadu xullanehi, a lakimi elle sinay yabbireh, yibbireh kwadrih kalelelle yakkeh, tabaatebelle yakkeh mannaarxu kaadu, woo banaadantuku rooxe xataanama, ay shukuractam. Umanun keemcenun barsimmayehi, xaddoysik yeeregeh, lakimaysik yeeregeh, caafiyat bural dayyowehi, foyuy katat kaa xayuku, dayla mecennale beya, waarisso dayla beyaama. Edda sugnemiy, awak alxamdulillaha, niimi yaraxatine hayya, ninni taama ninni gaba habba hayneemihi, kulsoluk yallaha, shukurelle gaxisaa. Bordi maray suge hiyya, cusbannal milaagaananke, taglalla gubaaye mara kaadu milaagaananke, wesa taama biso foo xaffana haanamak sukti calaamaay, micenal tatrusne. Qemi ah waggah yan dagara ne qukulam faddimta nanu kaadu Qafaraka biyaakata kaddam biyaakiti maraqtena kinni noom sabbatah Qafar sayyu idde biyaakitta, hala cadde biyaakitta, to wacdina nana biyaaka han gaxe waynaam sabbatah han gaxuyyah yanih dagar caafetah kah nabbidinna ini burah maray nahali kak wadnuh nanu annah yanih yan kuburke waysa mahbarat affanah ammannih ninni tiyad qukuy ninni maraxatnama farmuru Qafar ummatta. Ella qaboluy eglalekey bordi miraaxinnu doorakay gudguduy mice gurral yumurruceh yanimey caddoytem. Hayse ceetih dacaaralay mice mabittoh eglallok xattimakay taama sinnaleh tanih tan sayyoy eglaleh disakay taami taggeytimaanah yaninimey caddosem. Dafakota walamin kabbeno. Awsirasuk hayse ceetih dacaaral mice mabittoh eglalit xattimak taama sinni sayyo eglaleh disak taami taggeytimaanam caddoysem. Hayse ceetih dacaaral sayyoge 9 kutbeh budake taamake 6 kutbeh buda ittaluk gaxaka mice mabittoh eglalit xattimak sayyoke cundaaneyta eglah disak taami taggeytimaanamke hayse ceetih dacaarak kurudderi Awdal eglaleh disen sayyo geen qukulut isdaquunoh taami taggeytimaanam caddoysem. Eglah xaddoluy tuddi cakak geynahay. Naharsi wacdi xatone habeeni, wo xatot daanne sac daanne, wo sac daammahaynehna wacdi tiya ninni fanah kak raacisneh geynehna macaane ninni fanah edde kak raacisneh. Kaadu, away kaaduneh yaxeenih yanim maalutu, amah kaanay sac daanne. Wo saca away amah kaanay akahnay looleh, say marakinnuku labahaddaane kala. Ya, sayyo sacla. Fooxat gaxxar quku, ne habteh tan macaane geyneh. Namme hayto wacdi kaadu, ken asisnu, ken daloot kaknay yaacu. Ya, fooxa fanaha, ne osto saananteneki, ossotina kak fadaggenna. Daamisneh nammango, sayyoke 9 biruk geyne qukulu. Manna siine habo yaanam haddan kinemeteh temiteh wacdi, bahinne arax kahlino, bo arax kahlino missabbata, toho tacabi malihinne, tonnalih baxa hayteh, isi hadde gaxateh daabissiti. 30 ayro addaaddaadenne kabeeni, to 30 ayro gaba kalle wacdi, saraneh yaxeeni, baxara taakatay bijaamak, kaawiyak baxara xabbatneh yaxeeni, makeenak namma xabbatneh yaxeeni. Wo baxara taakat daamahayna wacdi sac, namma sac edde raacsinne, raactaamat ganah kaadu edde cagisna fanna. Seef ayrise ka, gottone habte, xatone habeeni. Wo baxara taakatatay 30,000 dollarne. Hayse ceetih dacaarak sayyoke 9 kutbeh buda saclah tan gifti Madiina Amiin Axmad eglaleh disen sayyot faddiima kattatke qukul abak iskah duudan innah abak geytimaanam kassisse. Say mari ih mahbarah kaddam dolotke kulsali. Say mari nahara keenil yaxeenimma fincisay. Nammaya kaadu lawxi ken harsi miraaxi. Say marakinne missabbataha aban taama keeniki macarle. Hangi naharak dacar xaddol say marah nexi, wo say marah nexi wacdi kaadu, say mari lawx alleweki, lawxi miya maata missabbata, lawxi yaanama, lawxi saakuk buda kukta, buda hina, say nunkinne missabbataha, say marah yaxeen hangi, kaddam barsalin faddisinta, mahbarah kendisana, mahbarah kendis wacdi, eglali laqco keeni yaxeenin faddisinta, festivalit teetata maate wacdi, wo festivalit teetat kenis goorowa haynihi, wo mari keeni hakah daamannay. Giti kalitte keenit gedi tani hiyateniki, woh bixissi haynihi, mice gurral, fidin gurral akah taamitaninnaha, disen kumetetani, wo kumete, micennala bulaka, qabale liqwambar edde gaxxayi, micennala ninnaani xaagidi, micennala keeni afga doggennaa hade. Hayse ceetih dacaarak taamake 6 kutbeh buda sacal gifta Maxammad Cali, dacar xaddol taama sinni marako saacisak, mice mabittoh eglalit ka qukulsiman innah abak taami taggeytimaanam caddoyse. Sanatan ammadda taama sinni ayyu marak kutba banahay, to hugga madala bahar mazgabal hayna, bahar mazgabal hayya haynihi, wo bahar mazgabak taama saami keenih kah ginnimanna. Badaabar sali NGO yalay, taama saami kah ginnimeh yammara kattatna araxah baahana mala, kulli Awdal mihrat leela madabah haaka, madabah tan kaaban edde gaxak, toysar Awdaddin todde gaxak, geenih yanin saamit yantifici maraya, sinnikta turriyehi, dacaaraha, dacaaral yanih yan ayyunti, abakrakka kabi yammaraya konuhu badaabar sali. Taamake kattat abak geytinnahay, yangale wacdi, xaylay, xassaabay, iddigay, badaabar saleh yan dagarih koboddutehi, Bar sali miraagi edde geytiman de'entan kinnimiti radak geytimaanah yaanam. Katatak sukten daagam titadi. Assalamu alaykum warahmatullahi.